Dile conmigo. Él me levantará. Él me levantará. Dile con toda seguridad. Él me levantará. Así es el Señor. Díselo creyendo, creyendo. Él me levantará. Él me levantará. Él me levantará. Sí, Señor. Así es el Señor. Si puedes levantar tus manos, dile a Él con toda seguridad. Él me levantará. Él me levantará. En sus brazos me sostendrá. Él me levantará. Él me levantará. Él me levantará. En tus brazos me sostendrá. Así es el Señor. Y aquellas personas que necesitan fortaleza, aquellas personas que necesitan fortaleza del Señor, puedes decirle en esta noche, creyendo con fe, que el Señor te puede levantar, Él te puede fortalecer, Él puede sanar tu hogar, Él puede restaurar tu hogar, Él puede levantar incluso tu hogar, porque para Él no hay nada imposible. Él es un Dios de misericordia, un Dios de todo lo imposible. Por eso cierra tus ojos y como un niño chiquito, créelo, ora cantando. Él me levantará. Así es el Señor. Ahora sí, con toda seguridad y certeza, díselo. Él me levantará. Él me levantará. Él levantará mi hogar. Yo lo creo. En tus brazos me sostendrás. Oh, Él me levantará. Él me levantará. Créelo, créelo. Tu hijo tal vez está en rebeldía. El Señor lo va a levantar. El Señor lo va a rescatar de las garras del diablo y lo va a traer a los pies de Cristo. Tan solo tú créelo, créelo. Al que cree, todo es posible. Dile, me fortalecerás. Me fortalecerás. ¿Cuántos quieren recibir fortaleza del Señor? Decláralo, decláralo. Ora cantando. Dile al Señor, me fortalecerás. Así es el Señor. Si tú le pides, Él te dará. Una vez más dile, me fortalecerás. Me fortalecerás. Creyendo, me fortalecerás. Me fortalecerás. Me fortalecerás. Ahora, si tú quieres ese poder sobrenatural, levanta tus manos, decláralo a Él, dile con toda seguridad, me fortalecerás. Me fortalecerás. En tus brazos me sostendrás. Me fortalecerás. Me fortalecerás. Me fortalecerás. En tus brazos me sostendrás. Me fortalecerás. Señor, yo no canto por cantar. Yo canto con seguridad, con certeza, porque creo, Señor, que si te lo pido, y más que todo, si me acerco a tu presencia con un corazón quebrantado, tú no desprecias a esa persona, Señor. Tú no desprecias a un corazón quebrantado. Hoy he venido a este lugar, Señor, a darte la gloria, la honra. En el nombre de Jesús estamos reunidos en este lugar. Queremos darte a ti la honra. Dile conmigo. En el nombre de Jesús, me acerco ante tu presencia, oh Señor. Díselo a Él. En el nombre de Jesús, ofrecer tu alabanza, ofrecerte mi ofrenda, oh Señor. Es alabanza, adoración, lo que te ofrezco, Señor, en el nombre maravilloso de Jesús. Es alabanza, adoración, lo que te ofrezco, Señor, en el nombre maravilloso de Jesús. A ver, todas las hermanas, eleva tu voz. En el nombre de Jesús. ¿Dónde están las niñas de sus ojos del Señor? Tu presencia, oh Señor. Nos acercamos a tu presencia en el nombre de Jesús. Ofrecerte mi ofrenda, ofrecerte mi ofrenda, oh Señor. Ahora sí, digámosle juntos, es alabanza, dale tu alabanza, dale tu adoración. Él es digno. Él sufrió los azotes, Él recibió los golpes. Varón de dolores, experimentado en quebranto. ¿Cómo no adorarle? ¿Cómo no agradecerle? ¿Cómo no alabarle? Es alabanza, adoración, dale tu adoración, lo que te ofrezco, Señor, en el nombre. adoración, lo que te ofrezco, Señor, en el nombre maravilloso de Jesús. El Señor te ha creado con un propósito, para que publiques las alabanzas, alabanzas que salen de su trono mismo. Y aunque tal vez digas tú, es que yo no canto, tal vez tú digas, es que mi voz es mala, al Señor no le interesa eso. Cuando sale una adoración de un corazón agradecido, de un corazón quebrantado, esa es la alabanza que a Él le encanta. Por eso tú estás aquí, tú estás aquí, querido hermano. Cierra tus ojos, cierra tus ojos y una vez más, una vez más, vamos a alabarle al Señor. Gracias, Señor. Sin salirnos de la presencia, en minutos más ya vamos a poder compartir la palabra. Sí, invitamos a nuestro hermano, a nuestro pastor. Pastor, pase por favor. Damos un fuerte aplauso a nuestro Señor Jesucristo. La Iglesia Generación de Fuego le da la bienvenida a todos los hermanos, a los invitados, a las personas que vienen por primera vez. Hoy estamos dando inicio a esta gran campaña evangelística con el pastor Ki-Sung Kim, que viene de la iglesia de Gwangju, en Corea del Sur. Y estamos muy contentos porque el Señor nos bendice con la llegada del siervo de Dios. El tema de este seminario bíblico es la fe en la juventud, y esperamos que todos ustedes puedan disfrutar de la palabra del Señor. Hemos escuchado las alabanzas, hemos adorado al Señor y vamos a dar inicio a este seminario bíblico. En primer lugar, agradecemos, ¿no?, a todos los hermanos también que nos están viendo a través de las redes sociales. Que se está transmitiendo por el canal de Facebook y YouTube de la Iglesia Generación de Fuego, también el canal de Facebook y YouTube de la Misión Buenas Nuevas y el Congreso de Líderes Cristianos. Saludamos a todos los hermanos, a los pastores, ministros que están siguiendo esta transmisión a nivel nacional. Asimismo, también decirles que este seminario bíblico se está transmitiendo en Radio Generación de Fuego online y también en Radio Jerusalén online también, ¿no? Y está transmitiéndose también en Aymara y en Quechua. Bueno, hermanos, vamos a invitar al pastor Marcelo Espejo, quien es el anfitrión de la Iglesia Generación de Fuego, quien va a dar las palabras de bienvenida y también la oración. Le recibamos con fuertes aplausos. Buenas noches, hermanos y hermanas. Buenas noches. ¿Cómo están? Sonríe, que Cristo te ama. ¿Sí? Amén. Estamos en un tiempo muy maravilloso. La gran campaña de evangelístico vino a esta ciudad, a Bolivia, al Alto nada menos, donde el Alto está sobre 4.150 sobre el nivel del mar. Hace un bastante frío, ¿sí? Pero en medio de ese frío nos estamos acostumbrados ya, ¿no? La calor del Espíritu Santo de Dios mucho mejor para el Alto, ¿sí? Amén. Bien, hermanos, yo estoy muy agradecido al Señor, agradecido totalmente, porque la verdad es que Nosotros necesitamos, ¿no?, que alguien traiga también palabra. ¿Sí? Ahora, el pastor Kim Sun Kim viene de Corea del Sur. Es una distancia muy larga, ¿verdad? Pero Dios ha enviado al pastor. Él trae palabra, palabra de vida eterna. Lo que vamos a recibir, por ejemplo, esta noche, mañana en la noche y pasado en la noche. Yo les ruego, por favor, hermanos y hermanas, que estemos muy atentos. Nuestros oídos, por ejemplo, estén muy atentos a la palabra. Y también nuestros ojos, hermanos, así a la Biblia, como también yo pienso, al menos que ustedes se han traído un cuadernito para apuntar. ¿Sí? Sí, dice el pueblo, ¿no? Pero ahora yo quiero leer un texto bíblico, ¿ya? En Deuteronomio, capítulo 32. Se refiere el gran cántico de Moisés. Rápidamente voy a leer dos versos, 32 versos 1 y 2, muy maravilloso. Este texto, bueno, esta es nueva versión internacional y me parece mucho mejor con nuestra Biblia. Y dice, ¿no? Oh, gloria a Dios, ¿no? Escuchen cielos y hablaré, oye tierra las palabras de mi boca, dice Moisés. ¿Pero quién está hablando? El Señor. Oigan, ¿no? Que caiga mi enseñanza como lluvia. ¿Te das cuenta, hermano, que la enseñanza bíblica en esta noche, como mañana, como pasado, va a caer como lluvia sobre nosotros? ¿Cuántos lo creen? Amén, como lluvia. Mira, sigamos, mira. Bueno, que caiga mi enseñanza como lluvia y desciendan mis palabras como rocío de la mañana. Muy pocos conocemos, por ejemplo, el yungas, ¿no? Como el rocío de la mañana, o que la iglesia, por ejemplo, o digo, en la primera edad, con rocío de la mañana, cuando había lluvia, ¿verdad? Rocío de la mañana. Pero qué frescura el rocío de la mañana, cómo se siente nuestra alma realmente. ¿Y qué más? Como aguacero suavito sobre el pasto nuevo, sobre vidas nuevas realmente. Las vidas nuevas que tenemos, el nuevo nacimiento, ¿verdad? Estamos creciendo realmente, ¿no? Esta es una bendición, hermanos, ¿no? Como aguacero sobre el pasto nuevo, como lluvia abundante sobre plantas tiernas. Somos plantas tiernas delante del Señor. Amén, hermanos, creciendo en la gracia, en la misericordia del Señor. Amén, hermanos. Aleluya, gloria a Dios. Bien, yo buscaba un poco el detalle, ¿no? Es decir, ¿no? Moisés describe, suave como la lluvia que cae, el rocío que destila la lluvia, pequeña, la ducha como suave, pequeña lluvia sobre la hierba de la tierra. La gracia y la misericordia del Señor no falte en nuestras vidas. El Evangelio sobre todo. ¿Sí? El Evangelio, por ejemplo, cierto que son las buenas nuevas sobre las malas noticias, porque esa había sido nuestra vida, por ejemplo, en el tiempo pasado. Pero gracias al poder del Evangelio somos lo que somos hoy en día. Y agradecido al Dios de la Biblia. Amén, hermanos. Amén. Ahora hay una cosa que yo te comparto. Mira, nosotros esperamos, creo, como Cornelio. ¿Se recuerdan de Cornelio? El Cornelio, por ejemplo, esperaba que venga alguien trayendo palabra, ¿no? Y tenía que mandarlo donde Pedro. Y cuando llega Pedro, contento Cornelio, porque su alma estaba esperando realmente la palabra de Dios. Él estaba dando, por ejemplo, sus ofrendas, también eran recibidas también, pero necesitaba palabra. Aquí también nosotros necesitamos palabra, hermanos. Vino la palabra, hermano. Hemos orado al Señor. Vino la palabra del Señor. Amén, hermanos, como Cornelio. Mira, también Moisés, por ejemplo, hablaba frente a frente con el Señor en los 40 años en el desierto. ¿Sí? Claro que sí. Pero no era suficiente para Moisés. Moisés quería más, más y más. Ahora, ¿cuántos nosotros, por ejemplo, necesitamos más y más del Señor? Es decir, ¿Cuántos de nosotros necesitamos más del Señor? A ver, hermanos, ¿cuántos? Amén, hermanos. Dale un fuerte aplauso al Señor. Aleluya. Bienvenido el pastor Ki-Sung Kim. Él trae la palabra. Bendecimos su vida, bendecimos su ministerio. Es el ministro competente realmente del nuevo pacto. Amén, hermanos. Y oramos por él, para que el Señor le siga usando en el mundo entero. Porque cuando él abre la boca, así como los otros pastores, por ejemplo, de misión, Buenas Nuevas, en el instante la palabra sale al mundo entero. ¿No? Yo agradezco realmente, ¿cierto?, en primer lugar, al Dios de la Biblia, ¿no? Al Dios de Abraham, de Isaac y Jacob. Agradezco al Señor, al pastor Park. Amén. ¿Cuántos conocen al pastor Park? A ver, levante la mano. Amén, gloria a Dios, el pastor Park. Bueno, agradezco al pastor Park porque él también ha enviado ahora el pastor que ha de compartir esta noche. Mi corazón está muy contento, muy alegre realmente. Amén. Bueno, podemos ponernos de pie, oraremos al Señor, hablaremos con el Señor, para que la palabra caiga, como, por ejemplo, como una gota de agua para cada uno de nosotros. Amén. Como una gota de agua, como rocío de la mañana, con esa frescura, por ejemplo, que caiga como la lluvia. Amén, hermanos. Oramos. Padre amado, en el nombre de Jesús. Yo estoy realmente muy agradecido a ti, porque tú has dispuesto, Dios mío, que así sea, que se lleve la gran campaña de evangelística en este ambiente, Dios mío. Y tú has invitado, Dios mío, al pastor Kim. Y él está acá ahora. Él nos va a compartir. Trae palabra de vida abundante, Dios mío. Señor Dios, Él trae diariamente, Dios, la gracia y la misericordia del Señor. Él trae evangelista, porque Él es evangelístico, hermano. Gracias, Señor amado. Y gracias al pastor Park. Y también gracias a sus colaboradores, a sus pastores que trabajan en el mundo entero, Padre. Acá están varios pastores del interior que han llegado a este lugar, Señor Dios. Y todos nosotros, la Iglesia Misión Buenas Nuevas, la Iglesia Generación de Fuego, vamos a disfrutar realmente de la palabra que vamos a recibir, Dios mío, Dios mío. En verdad, Padre, necesitamos mucho más, así como Moisés, más palabra, Dios mío. Así estamos muy seguros que en algún momento vamos a volar. Por supuesto que sí, vamos a volar de esta tierra, vamos a abandonar el planeta Tierra. Pero Dios mío, Señor mío, en poco tiempo más vamos a volver a esta tierra, Señor amado. Pero vamos a volver con el Rey de Reyes y Señor de Señores. Ellos, todos nos volvemos, Dios mío, todos montados en caballos blancos, Dios mío. Esa es nuestra única esperanza, Dios mío. Tenemos esperanza, Padre. Tenemos tus promesas, Señor. Nos agarramos de tus promesas, Padre, y agarrado de tus promesas caminamos. Te recuerdo una promesa, Señor. En la casa de mi padre hay muchas moradas. No se turbe vuestro corazón. Crees en Dios, cree también en mí. Voy a preparar lugar para vosotros. Y después volveré y os tomaré a mí mismo. Y donde yo estoy, allí también estarán vosotros. ¡Qué grande promesa realmente! Señor Dios, tú tienes realmente cuidado de cada uno de nosotros, del matrimonio, de la juventud, de los niños, Dios mío. Tú tienes cuidado, Padre. Tú proteges, Padre, a tus siervos y siervas, porque somos tu iglesia, una iglesia radiante, Dios mío. Gracias, Padre. Te agradezco de todo corazón en el nombre de Jesús. Amén y amén, hermanos. Un fuerte aplauso al Señor, aleluya. Gracias. Gracias, hermanos. Así arrancamos nosotros este tiempo de gran campaña. Amén. Así hemos escuchado la palabra por medio del libro de Deuteronomio, capítulo 32, versículo 1, y es una bendición poder escuchar la palabra de Dios a través de los siervos de Dios. Amén, hermanos. Anunciamos, ¿no?, a todas las personas que están escuchando por primera vez, la Iglesia Generación de Fuego tiene las reuniones los días domingos, en la mañana el primer turno a las 7 de la mañana y el segundo turno a las 10:30. Y los miércoles también tenemos el estudio bíblico a las 7:30, los días viernes, noche de alabanza, igual 7:30, y los sábados la reunión de jóvenes a las 4 de la tarde. Quien les saluda es el pastor William Escobar y estaré como presentador, ¿no?, de este seminario bíblico. Espero que todos ustedes reciban la bendición de parte del Señor. Vamos a ver un video de la trayectoria y el trabajo que viene desarrollando la Iglesia Generación de Fuego. Y espero, ¿no?, que todos ustedes también puedan unirse, ¿no?, a la labor evangelística que tiene la Iglesia Generación de Fuego en este trayecto, ¿no?, de los últimos 12 años que viene anunciando. Adelante con el video. La Iglesia Generación de Fuego se inició el año 2010. A la cabeza está nuestro pastor Marcelo Espejo Tapia. Comenzando el ministerio en el ex Cine Libertad, caminando en los pasos de Jesús. Con pruebas logramos salir adelante, con la visión de tener un auditorio propio. Y así se logró en el año 2014. Gracias a nuestro Señor Jesucristo por su fidelidad, se puso la piedra fundamental en la que ahora es nuestra casa propia, situada en la Avenida Beltrán 2686, en la zona 16 de Julio. Fue el trabajo y esfuerzo de muchos hermanos comprometidos con la obra. El propósito de todo este esfuerzo y años de trabajo es para llevar las buenas nuevas de salvación para el prójimo. Como está escrito, id por todo el mundo y predicad el Evangelio a toda criatura. Marcos 16:15. Transmitiendo el Evangelio mediante campamentos, campañas para jóvenes, niños y evangelismo, llevando la obra social a los más necesitados, tanto física y espiritualmente. Como está escrito, porque Dios no es injusto para olvidar vuestra obra y el trabajo de amor que habéis mostrado hacia su nombre, habiendo servido a los santos y sirviéndoles aún. Hebreos 6:10. La Iglesia Generación de Fuego se inició el año 2010. A la cabeza está nuestro pastor Marcelo Espejo Tapia, alentando el nuevo nacimiento a diferentes vidas a través de los años. Como está escrito, porque por un solo espíritu fuimos todos bautizados en un cuerpo, sean judíos o griegos, sean esclavos o libres, y a todos se nos dio de beber de un mismo espíritu. 1 Corintios 12:13. Situada en la Avenida Beltrán 2686, en la zona 16 de Julio. Fue el trabajo y esfuerzo de muchos hermanos comprometidos con la obra. El propósito de todo esfuerzo y años de trabajo es para llevar las buenas nuevas de salvación para el prójimo. Como está escrito, Por la misericordia de Dios se lleva a cabo seminarios para la familia, conferencias, congresos, ayunos, estudios bíblicos y los tiempos de oración, con el fin de extender la palabra de Dios a toda criatura. Agradecidos a nuestro Señor Jesucristo por permitirnos llevar la palabra durante todo este tiempo y el que está por venir. Actualmente estamos saliendo por las redes sociales. Acompáñanos por Facebook, YouTube transmitiendo y el radio evangelio mediante online. campamentos, campañas para jóvenes, Que el Señor te niños y bendiga. evangelismo, llevando la obra social a los más necesitados, tanto física y espiritualmente. Como está escrito, porque Dios, habiendo servido a los santos y sirviéndoles aún. Hebreos 6:10. Alentando el nuevo nacimiento a diferentes vidas a través de los años. Como está escrito, porque por un solo espíritu fuimos todos bautizados en un cuerpo, sean judíos o griegos, sean esclavos o libres, y a todos se nos dio de beber de un mismo espíritu. Primera Corintios 12:13. Por la misericordia de Dios se lleva a cabo seminarios para la familia, conferencias, congresos, ayunos, estudios bíblicos y los tiempos de oración, con el fin de extender la palabra de Dios a toda criatura. Agradecidos a nuestro Señor Jesucristo por permitirnos llevar la palabra durante todo este tiempo y el que está por venir. Actualmente estamos saliendo por las redes sociales. Acompáñanos por Facebook, YouTube y radio online. Que el Señor te bendiga. Sí, un aplauso más a la Iglesia Generación de Fuego por la trayectoria evangelística que viene desarrollando en esos 12 últimos años. Conozco al pastor Marcelo Espejo desde el año 2016 y hemos sido compañeros de viaje, ¿no? Por el CLF a Estados Unidos, ¿no? Y hemos compartido juntos el viaje misionero, el viaje evangelístico, y ha quedado una muy buena amistad, ¿no? Y cada vez que nos encontramos nos saludamos como grandes amigos. Y agradezco, ¿no?, también por esta oportunidad que me permite estar aquí juntos, ¿no?, para servir al Señor. Bien, vamos a tener ahora la presentación especial del Ministerio de Panderos, Hexibá. Ellos van a deleitarnos con una presentación de alabanza y adoración. El significado del grupo de pandero Hexibá es: mi deleite está en ti. Las hermanas vienen sirviendo al Señor durante 7 años, ¿no?, con este ministerio de alabanza, adoración. Le recibimos con fuertes aplausos. La Iglesia Generación de Fuego presenta al Ministerio de Pandero, Jetziba. Vamos con júbilo. Yo cantaré a ti, Señor. Danzaré con todo mi ser. Mis labios te glorificarán. Dígalo. Pues tu presencia está aquí. Es tu presencia que me hace cantar. Es tu presencia que me hace danzar. Es tu presencia que llena mi boca de risa, que llena mi ser de alegría. Lo más anhelado en mi vida es tu presencia, Señor. Grito de júbilo. Yo cantaré a ti, Señor. Danzaré con todo mi ser. Mis labios te glorificarán. Pues tu presencia está aquí. Es tu presencia que me hace cantar. Es tu presencia que me hace danzar. Es tu presencia que llena mi boca de risa, llena mi ser de alegría. Lo más anhelado en mi vida es tu presencia, Señor. Es tu presencia que me hace cantar. Es tu presencia que me hace danzar. Es tu presencia que llena mi boca de risa, que llena mi ser de alegría. Lo más anhelado en mi vida es tu presencia, Señor. ¿Alguien está listo? Ahora grita. Regocíjate. Regocíjate, oh moradora de Sión, en tu rey. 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 Vamos, decláralo. Grande es el Señor y digno de suprema alabanza. Grande es el Señor y digno de adoración. Grande es el Señor y digno de suprema alabanza. Grande es el Señor y digno de adoración. Con júbilo. Y a su nombre. Vamos, Ciro. Él es digno de suprema alabanza. Él es digno de suprema alabanza. Él es digno de suprema alabanza. Él es digno ha descendido con gloria y poder. Su nombre es Jehová, Dios fuerte y valiente, el león de Judá. El Santo de Israel está aquí, ha descendido con gloria y poder. Su nombre es Jehová, Dios fuerte y valiente, el león de Judá. Alabamos, exaltamos hoy al Santo de Israel. Alabamos, exaltamos hoy al Santo de Israel. Alabamos, exaltamos hoy al Santo de Israel. Su nombre es Jehová, Dios fuerte y valiente, el león de Judá. El Santo de Israel está aquí, ha descendido con gloria y poder. Su nombre es Jehová, Dios fuerte y valiente, el león de Judá. Alabamos, exaltamos hoy al Santo de Israel. Alabamos, exaltamos hoy al Santo de Israel. Alabamos, exaltamos hoy al Santo de Israel. Su nombre es Jehová, Dios fuerte y valiente, el león de Judá. Su nombre es Jehová, Dios fuerte y valiente, el león de Judá. Dilo fuerte. Su nombre es Jehová, Dios fuerte y valiente, el león de Judá. ¡Con júbilo! ¿Quién vive? ¡Aleluya! Cristo, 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 Cristo. Sí, fuertes aplausos al grupo, al Ministerio de Pandero, Hexibá. Bien, hermanos, ha llegado el momento más importante de poder escuchar la palabra del Señor. Pedimos a todos los hermanos que están aquí presentes puedan apagar sus teléfonos celulares o ponerlos en modo de vibración. También el pastor siempre hace preguntas, entonces hay que responder, ¿cierto? Una persona viva reacciona, responde, saluda y expresa. Entonces vamos a pasar y recibir con fuertes aplausos al pastor Ki-Sung Kim, que viene de la iglesia de Gwangju en Corea del Sur. Con fuertes aplausos le recibimos. Gracias, Takoikichis. Ancha gusto, gustuyuq kani riqsisqaykichismanta. Kunan qhawarismchis Bibliata. Galatas iskay. Iskay t'aqaypi. Chunka suqtayuq ch'ishaynimanta. Yachaykutaj runaqa mana leypaj ruwasqasninrayku cheqan runapaj qhawasqa kasqanta, manachayqa Jesucristopi creesqankuraykulla. Ñuqaykupis Cristopi creerqayku, kaypi creesqankurayku cheqan runaspaj qhawasqa kanaykupaj, manataj leypaj runa ruwanasqankuchu, mana pipis leypaj ruwasqasninraykuchu cheqan runapaj qhawasqa kanqa. Kay pachapi fe kawsayta qhawariy. Riqsinkichisña, qhasa kashan kay kawsay. Ñawpaqta Coreapi huk budista sumaq riqsisqa karqa. Chay budista urapi 12 discipulosnin karqa. Chay 12 discipulosnin sinchi perdonta mañakuq kanku. Chantapis chay ñan puriy paykunapaj mana facilchu karqa. Chantapis ñuqanchis imaynamantataq allin kaq budista kasunman nispa waturikurqayku. Chanta discípulos yachachiqninta mask'arqanku, hinata paykuna waturqanku. Imataq watuyniykichis nirqa. Chayrayku ñuqayku sinchi ñak'arispa allin budista kanaykupaj ruwasayku nispa. Mayk'ajkaman chay ñanta ruwanayku tiyan nispa. Yachachiqnintaq nirqa discipulosninman. Qankunaqa mana entiendeway atinkichischu ñuqa nisqaykichiskaman chayqa. Yachachiq qan khuyarikuy ñuqaykumanta yachachiwayku chayta nispa paykuna nirqanku. Ñuqa qankunata parlasqaykichis pero mana entiendewankichischu imapaqtaq nisqaykichis nirqa. Ya, ninchisman mana entiendesqaykuta entonces qan niwayku imachus kasqanta nispa. Ñuqa nisqaykichis chay qankuna kasuwankichischu? Ari yachachiq nispa. Chiqatapuni ñuqa qankunaman parlani chay qankuna kasuwankichikchu? Ari kasusqayku yachachiq. Qan allin kaq budista kanki. Mana hinachu, mana hinachu maestro. Ñuqayku risillan mayuta chimpayku. Uj sipakuta qhawayku chaypi bañakusaqta. Chay sipakuta qhawaspa aycha munayniyku lluqsin. Imaynataq hina saqra runa allin runa kasunman? Ñuqaykuta faltawaykuraq maestro nispa paykuna nirqanku. Chayrayku ñuqa nirqaykichis qankuna mana entiendenawaykichista. Chay yachachiqkunankuqa sinchita kallparikuspa allin budista kanankupaj. Chantapis discipulosninqa sinchi kallparikusanku allin budista kanankupaj. Chiqatapuni kay yachayqa ñuqanchisman chayamunña. Pero qankuna sinchi kallparikusankichis, entiendeyta munasankichis. Chayrayku kunan ch'isi qankunawan ñuqa compartiy munayni. Wakichisqañachu kashankichis uyarinawaykichispaj? Kunan ch'isi Galatas ñawirinchis. Ñuqaykuraykusaqku. Ñuqayku mana saqaykuchu qhawaqta chayraykuraykusaqku. Runaqtapis p'unchaypiqa 50 t'ukuy lluqsin. Qankuna kuna ch'isi chukusqa kashankichis kay lugarpi sapa uj qankunamanta t'ukuy lluqsisan. 5000 t'ukuyniqpi. Uj t'ukuy sunquykichisman yaykun chayqa, chantapis apasunkichis. Ashkha pensamientos yaykun, chantapis apasunkichis. Uj pensamientolla t'ukuyniykichisman yaykun. Chaymantapis 10 wata, 15 watu pasasqanmanta. Chaymantapis libre ñak'ariy resultado kan. Imayna filosofiachus sunqunchispis ruwasqa kashan chaymanta hina kashan. Chay mana atin t'ukuy sunquykiman yaykun chayqa. 10 wata, 20 wata pasqanwanta, si tukuynin kanqa libre ñak'ariy. Uj pensamiento allin kaj sunquykichisman yaykun. Sunquykichispi allin filosofía kan, chaymanta allin resultado kan kawsayniykichispi, chantapis tiyan uj runa sinchita ñak'arirqa runastaqa. Kay runa sutikun Hitler. Chay wiraqocha Hitlerqa iskay guerra mundialta ruwarqa kay pachapi. Chay guerrarayku 700 runa wañurqanku. 700,000 runas. Ashkha runas wañurqanku chay guerrapi, pero Hitlerpa sunqunpi mana imatapis payqa qhawarirqachu, mas sientaqchu kaq. Chantapis payqa sinchi hatunchasqa kasarqa. Imarayku imataq sunqunpi karqa, imaynataq ruwasqa karqa t'ukuynin? Payqa chay chhika runata wañuchirqa, libre ñak'urichirqa, pero sunqun sinchi hatunchasqa karqa. Payqa wawa kasaspa uj t'ukuy sunquman yaykurqa. Hitler wawa kasaspa payqa sinchi munarqa uj hinata. Payqa uj allin yachaq wawa karqa, estudiante nisqa. Payqa pintor kayta munarqa, sinchi chay musphayta wiñachisarqa. Pero tatan sinchi saqra karqa, rumi sunquyuq. Chantapis tatanqa ukyaq cervezata. Chayta atipanan chay caracterninta atipananpaj mana pipis karqachu atipaj chay tatanpaj caracterninta. Chayrayku chay tatanpaj caracterninrayku payqa tukuy munayninta choqaspa uj colegioman yaykorqa. Chay colegioman yaykuspa payqa estudiasarqa. Estudiasarqa chantá pay estudiasajtin uj t'ukuy yaykorqa sonqonman. Judiospaj contranman chay t'ukuy yaykorqa. Paykuna nejtaqa llajtayku sinchi miserable kan. Chay t'ukuy sajra t'ukuy sonqonman yaykorqa. Chay sajra t'ukuy yaykusqanmanta chay t'ukuyqa wiñarerqa. Chay Hitler sumaj parlarej. Chay atiynirayku sumaj pay parlaj, entonces payqa alemanesta convencerqa. Payqa Alemania reinota jap'ispa chay reinota jap'ispa Alemania reinota jap'ispa payqa Segunda Guerra Mundial ruwarqa iskay kaj guerrata. Chay guerrarayku 700,000 runas wañurqanku. Chantapis kay Hitler judiosta sinchi chejnikuj, chantapis chejnikuj discapacitadosta, chantapis mana payman gustajchu paykuna qharikama o warmikama munanakuj paymanqa mana gustajchu. 600,000 judíos chantapis qharikuna warmikuna munanakujkama chaytapis discapacitadosta payqa chejnikuj. Pero paypaj sullk'a wawan warmi wawan discapacitada karqa. Sullk'a panan niraj wañusaspa kuraj wawqinta payqa mañakurqa yanapariway kawsayta munani nispa. Pero kuraj wawqinqa Hitlerqa wañucherqa pananta. Payqa secundaria colegiollaman yaykorqa. Y chaypi sajra t'ukuy sonqonman yaykorqa. Ñuqanchispaj sonqonchispis imayna ruwasqa kashan. Kay primavera killapi sandiata tarpuspa otoñopi cosechay atsuma poqoyninta urqhuyatinchis. Chay chojlluq poqoyninta tarpuspa chantapis ñuqanchis cosechasun chojlluq poqoyninta. Jallp'aqa ma llullakunchu. Ima poqoytachus tarpusun chayqa chay poqoyta ñuqanchis cosechasunchis. Ñuqa sara poqoyta tarpusaj chayqa sarallatataq cosechasaj. Qankunapis ima poqoytataq sonqoykichispi tarpusankichis. Imaynachus sonqoykichispi ruwasan kashan hina chaymanta 10 watamanta 20 watamanta qankuna qhawariwachis imaynatachus ruwasqaykichisman hina. Judiostaqa Uj salapi gas junt'achispa wañucherqanku. Chantapis uj concepto sonqonman yaykorqa chanta uj wiraqocha Edison nispa payqa kay kawsayta ñawpaqman urqhorqa. Kay runaqa focosta ruwarqa. Chantapis pay inventan televisorta, refrigeradorta, ventiladorta ima. Tukuy necesidad kay kawsayninchispi kay runa ruwarqa. Kay wiraqocha Edison niqta ñuqanchis allinta kawsakushanchis kunanqa. Payqa 1000 kutita astawan atiyninmanta payqa ruwarqa. Imaraykutaq kay runa Edison ruwayta aterqa hatun kaqta kay pachapaq? Ñuqanchikpis kutirisunchis wawa karqa chaykama. Pay huch'i kasaqtin primariaman yaykurqa. Chaymanta 15 killapi payqa mana chaypi atirqachu kayta, choqarqanku payta chay yachachina wasimanta. Pay colegioman yaykurqa, pero yachachiqkunaqa payta choqarqanku. Imaraykutaq payta choqarqanku? Chayta waturispa paykunaqa opata hina payta qhawariq kanku. Yachachiqnin nirqanku, mana wawaykita yachachiykumanñachu nispa nirqanku tatasninman. Wawayki hamun kay colegioykiman uj hina cosasta ruwan nispa. Ñuqayku yachayniyku kaña. Edison imatataq t'ukuriq? Gallota qhawarispa, runtunta q'uñichispa, uj wallpita lluqsin. Paypis chay runtuta q'uñichispa wallpa lluqsinqa. Hinata payqa t'ukuriq. Chantapis chay wawaqa, chay wawa Edisonqa mana saqiqchu wawa wakin wawasta wakichikuqta. Chanta chay yachachiqninqa choqarqa colegiomanta. Chantapis maman uj cartata hap'ikusqa chay yachachiqnin apachisqa. Wawayki opa nispa. Ñuqayku manaña payta yachachiy atiykuchu. Ñuqayku t'ukuriyku kay lugarnikumanta waq ladoman churaspa. Ñuqanchis wawanchista colegioman apasunman. Waq colegioman apasunman chayri. Pero wawayki opa nispa colegio mana hap'iy atinmanchu. Chay maman chay cartata hap'ispa sinchi llakisqa kasarqa. Chanta maman uj iglesiaman risarqa. Qankuna imantachus kay iglesiapi congregasankichis tukuy sunquykichiswan. Pero imaynataq sunqu chay mamanpata karqa sinchi nanasqa. Iglesiaman risaspa payqa qunqurikuspa Tata Diosman orakurqa. Dios wawayqa opapunichu kashan nispa. Dios imaynata wawayta yachachisaq. Dios wawaymanta llakiri phutirikuyari khuyarikuy yanapariway. Mamanqa waqaspa Diosman orakurqa. Sinchitapuni maman orakusarqa. Chanta Dios kutichinanpaq uj versiculota qhawarichirqa. Chay rikch'achina Bibliapi tukuy riqsinkichis qankunapis. San Mateo pusaq t'aqaypi 13 chishayninpi qhawachirqa. Chaymanta Jesusqa chay kamachejta nerqa: Kutiripuy wasiykiman, creesqaykiman jinataj ruwasqa kachun, nispa. Uywasqantaj chay nisqan ratollataj sanoyaporqa. Qan creenkichu wawayki opa kasqanta? Entonces wawayki opa kanqa. Qan wawayki creenki ancha yupa kasqanta hatun umayuq, entonces hatun umayuq kanqa. Qan creenki kusiypi tiyani nispa, entonces kusiypi tiyakunki. Qan creenki llakiypi ñak'ariypi tiyani nispa, entonces ñak'arisqa kanki. Dios feyninchisman hina llank'an. Pero Edisonpaj maman sonqon ukhupi grabasqaña kasharqa chay rijch'anachina. Pay yacharqaña umanpiña chay versículo kasharqa, pero mana entiendey aterqachu jinamanta. Chantapis mamanqa yuyaychasarqa, pero mana sonqonpi creeyta aterqachu. Chay p'unchay Edisonpaj maman Tata Diospaj ñawpaqenpi qonqorikuspa waqarqa sinchitapuni. Manchay waqaspa payqa solucionta tarirqa. Tata Dios ñuqa wawayta opa kananpaj ruwarqani. Imaraykutajri? Imaraykutaq waway uj runtuta q'oñichisarqa? Uj wallpita lluqsinanpaj. Maman chayta qhawarispa sinchi llakirikuq wawanta qhawaspa. Ay, kay waway opa, wallpa chay runtuta q'oñichinan tiyan. Qanqa chay runtuta q'oñichispa pili lluqsimunqachu? Opa, sonso, nispa maman hinata wawanta niq. Imaraykutaq Tata Dios wawaman imaynatataq Dios chay mamaman qhawachirqa? Chaymanta Jesús chay kamachejta nirqa: Kutiripuy wasiykiman, creesqaykiman hinataq ruwasqa kachun, nispa. Chay maman Tata Diospaj ñawpaqenpi nirqa: ñuqa waway opa kananpaj hina ruwarqani. Chanta mamanqa mana kay palabrata creeyatiqchu sonqonpi. Chay p'unchay mamanqa iglesiaman rispa Tata Diospaj ñawpaqenpi qonqorikuspa sonqonta tifrarerqa. Tata Dios, kunan p'unchay ñuqa sonqoyta tifrasaj. Chay p'unchaymanta pacha mamayni sonqonta tifrarqa. Wawayqa allin umayuq ancha yupa. Mamanpaj sonqonpi tifrarikurqa opamanta sumaq yachaq wawaman. Kunanmanta pacha wawasninchisqa sumaq yachayniyuq kanku. Wawayqa sumaq yachayniyuq, wawayqa sumaq yachaqniyuq. Sapa p'unchay pay chaytaqa nikuq. Maman sinchi kusisqa kasarqa. Imarayku? Wawayqa manchaytapuni chay runtuta q'oñichisan. Imaraykutaq wawan mana hinalla runtuta q'onchej? Pero maypitaq sonqon tifrarikurqa? Mamanpaj sonqonpi chay t'ukuy opamanta sumaq yachaqman tifrakurqa. Kay sutikun tifray. Chantapis wajyarqa wawanta. Edison, hamuy. Kunamantapacha mana qan chay yachachina wasiman rinkichu. Mamay, imarayku ñuqa chay yachachina wasiman rinay tiyan? Mana. Chay colegiomanqa opaslla rinku. Qanqa allin yachayniyuq kanki. Allin yachayniyuqqa waj yachachinata necesitan. Qan chay yachachina wasiman rinki chayqa opa wawaswan khuska chayqa mana allinchu qanpaq kasan. Kunamantapacha qan waway hatun yachayniyuqpaq qanqa yachachiyta hap'inayki tiyan. Chayta ñuqa mamayki yachachisqayki. Chay p'unchaymantapacha mamanqa ujllata yachachirqa. Qan hatun yachayniyuq kanki, qan hatun yachayniyuq kanki, qan hatun yachayniyuq kanki, qan hatun yachayniyuq kanki. Sapa p'unchay hatarikun, tiyaykun, chantapis rin bañuman, chantapis parlan. Pero chay palabrata sunqunman sat'iq. Chay fe mamanpaq sunqunpi karqa chayqa pisimanta pisi wawanman chayaq. Wawan chayta ashkha kutita uyarispa Edison huk p'unchay confundikurqa. Genio kani. Chay mamanpaq feynin genio kasqanmanta sunqunman yaykurqa. Sapa p'unchay sumaq atiyniyuq kani, sumaq atiyniyuq kani. Chaymantapacha payrayku tukuy ima mana atikuq hina ruwakurqa. Chay fe atiy yachayniyuqmanta yaykuspa imataq chaymantapacha qhawarikun? Payqa t'ukurarqa focosta imaynatachus ruwananta. Payqa estudiaspa chay focota ruwananpaq fracasarqa waranqa kutista. Hayk'a kutita fracasarqa? Qanchis waranqa kutita. Mana 70 kutitachu, sinoqa 700,000 kutita. Sichus runa fracasaman 7 kutita, wañuyta munanku. Chay mana esperanza kan, chay machaymanta lluqsiy atinkuchu. Chantapis 7,000 kutita fracasarqa, pero mana urmarqachu desesperacionpi. Imaraykutaq ma urmarqachu? Imarayku pay ma urmanchu? Payqa hatun atiyniyuq kay fe genio kasqanmanta. Pitaq genio kasan? Pichus genio kaqqa tukuy ch'ampatapis atin allinyachiyta. Astawan ujwan imata kama? Mana yachanichu. Payqa opay. Arichu manachu? Opas hinata kutichinku. Pero hatun yachayniyuqqa mayqin ch'ampatapis atin yachin, allin yachin. Chay pachamanta Edisonpa kawsayninpi sinchi ch'ampay kawsayninpi karqa. Pero ni huk kutillatapis payqa desesperacionpi yaykurqachu. Porque payqa creerqa genio kasqanta. Hatun yachayniyuq tukuy ima ch'ampatapis allinyachin. Ujtawan desafiarin. Ujtawan desafian. Ujtawan desafiallantaj. Payqa 7000 kutita junt'aspa chay focota ruwarqa. Chaymantapis ruwarqa televisorta, chaymantapis ruwan lavadorata, chantapis ruwallantaq ventiladorta. Chantapis askha cosasta payqa mana atiykunanta hina ruwarqa. Pitaq pichus hatun atiyniyuq kayqa mayqin ch'ampatapis payqa solucionayta atin. Kay pachapi tukuy runasmanta 8000 runas opa hinas t'ukurisanku. Imaynatataq paykuna tiyanku? Mana matikunchu, matinichu, imarayku? Ñuqa opa kani. Runaj sunqunpi tiyan chay fe opa kasqanmanta. Chaymanta 85% hinata kawsasanku. Chantapis sinchi parlarisanku wak runata tumpaspa. Paykunaqa ma t'ukunkuchu mana feyninku kasqanta. Uj p'unchay chay man Edisonpata entienderqa kay versiculuta. Tata Dios ñuqa wawayta ruwarqani opa kananpaq. Chay fe chiqata kaspa riqsispa payqa tifrarirqa chay qhawayninta. Kunan wawayqa sumaq atiyniyuq. Chay opas imaynata tiyanku? Ch'ampas chamuytawan matinichu, mana atinichu nispa paykuna rimarinku. Sunqunku ukhupin tiyan chay fe, opa kani nispa. Pero hatun atiyniyuqqa ima ch'ampapis chimpamun. Ñuqa genio kani. Chay atiyniyuqqa tukuy ima ch'ampatapis allinyachiy atin. Desafian, ujtawan desafiallantaq. Chay fracaso 7000 kuti mana fracasochu paypaqqa. Chay 7000 kutita fracasaspa chay fracaso niqta payqa allin yachirqa chantapis chay foco ruway atirqa. Chayrayku kawsayninchispi mana fracaso kanchu. Hina kawsayniykichispi kawsayninpi payqa inventarqa tukuy imata. Chanta runapis payta qhawarirqanku, periodistas rirqanku, tukuy payta qhawariy munarqanku. Qan wawa kasaspa opa karqanki. Imaynata tifrarqunki hatun yachayniyuqman. Chantapis periodistas sinchi qhawariy munarqanku chayta. Chanta payta waturirqanku. Qan opa wawa karqanki, imaynapi tukunki hina hatun yachayniyuqman. Paykunaqa ma creyatirqankuchu chayta qhawaspa. Pero colegiapi mana yachachinkuchu chay fe qhawariyta, solo yachachinku matemáticas, chanta wak materiasta, chantapis yachachinku inglés qalluta. Colegiopi mana yachachinkuchu chay fe kawsayta. mayqentaq chay ch'ampa kanman? Chayrayku periodistas sinchi qhawariy munarqanku. Chay ratopi Edison parlarerqa uj palabrata sumaq riqsisqa kasqanta. Kay palabrata periodisman pay kuticherqa, jaywarqa. Genioqa 1% inspiración kashan. Tukuy sino kay señor Edisonpaj parlayninta yachankichis. Genioqa 1% inspiración, pero 99% sudormanta kashan. Q'ayantin chay diariospi lluqsarqa periodicopi. Chay Edison jachin yachayniyuq kananpaq sudorninrayku payqa hatun yakurqa. Q'ayantin chay Edison chay periodicota ñawirispa payqa chayta qhawaspa q'ala llik'erqa. Chay periodistas opas kanku mana entiendewankuchu nispa. Ñuqa ni uj kutillatapis genio kanaypaq ruwarqanichu imatapis. Edisonqa uj cosallata pay hap'iqarqa sumaqta. Mamanniqta payqa sumaq hap'iqarqa hatun yachayniyuq kasqanta. Chay sutikun inspiración nisqa. Qan hatun yachayniyuq kanki. Ñuqaqa ni uj kutillatapis ruwanichu hatun yachayniyuq kanaypaq. Opas kallparikusanku sinchita genio kanankupaq. Wawqi masis, ama kallpakuychischu allin kusiypi tiyakunaykichispaq. Opas runas kallparikusanku kusiypi tiyanankupaq. Creenaykichis tiyan kusiypi kasqaykichista. Wawqi masis, mana kallpakunaykichis tiyan hatun yachayniyuq kanaykichispaq. Opaslla kallpakusanku opas kanankupaq. Qankuna creenallaykichis tiyan ñuqa hatun yachayniyuq kani nispa. Wawqi masis, qankuna amaña wawqi masis, ama qankuna kallpakuychischu hanaq pachaman yaykunaykichispaq. Opaslla kallpakusanku, chantapis tukuy kallpawan paykuna hanaq pachaman yaykuyta munasanku. Kallparikuspa wañunankukama mana sunqunkuman chay chiqa chayanchu hanaq pachaman yaykunankupaqqa. Hanaq pachaman yaykunankupaq mana runaq ruwayninraykuchu yaykunqanku, sinoqa creenanku tiyan hanaq pachaman yaykunankuta. Qankuna iglesiaman rispa mana obraykichiswan chay pecadosta pampachayta munaychischu. Ah, Señor, ñuqa pecador kani, perdonaway pecadosniyta. Ah, Señor, pecador kani. Chantapis mana ujtawan pecado ruwasaqchu. Hinata payqa pesachikusa mana ujtawan pecado ruwasaqchu nispa. Qhipan semanata watiqmanta iglesiaman rillantaq. Ñawpaq semanata tukuy sinqawan manaña pecadota ruwananta, pero qhipanta watiqmanta pecado ruwallantaq. Ah, Dios, loco kani, ujtawan pecado ruwallanitaq, perdonaway ujtawan. Kunanmanta pacha manaña pecadota ruwasaqchu. Pero watiqmanta qhipan semanata pecadollamantaq haykusaq. Uj semana pasqamanta iglesiaman kutirimullantaq. Ñawpaq semananta payqa pesachikurqa, chay pesachikusqa q'ala t'unakurqa. Watejmanta pecado ruwallantaj, pesachikun, pecado ruwan, pesachikun, pecado ruwan, pesachikun. Wañunankama kallpakuspa mana atikunchu. Qankuna kallparikuspa pecadoykichista pichay munankichis atikunchu? Cheqatapuni kallpakunkichis pecadoykichista pichanaykichispaj opaslla chayta ruwasanku. Qankuna creenaykichis tiyan pecadoykichis pichasqaña kasqanta. Amén. 2000 wata qhepapi Jesucristo hamun kay pachaman pecadoykichista pichaj. Niraj qankuna nacekusajtiykichis Jesucristo hamun kay pachaman. Qankuna ukhupi kanchu ujllapis 2000 watayuq, mana pipis. Jesús hamun 2000 wata qhepataña. Imaraykutaq Jesús kay pachaman hamurqa? Ah, pecadonchista pichaj hamurqa kay pachaman. Jesucristo niyta munan pay pecadonchista pichawasun. Chay Jesucristo 2000 wata qhepata wañun cruzpi ch'aqatasqa. Yachankichischu qankuna imaraykus pay wañusqanta? Jesucristo imarayku wañurqa? Imarayku wañurqa? Ah, pecados nirayku. Ari, pecadonchista llimphuchananpaj pay wañurqa. Chantari Jesucristo cruzpi q'ala llimphuchan pecadonchista. Ari, manachu? Ari, pay q'alata llimphuchawanchis. Qankuna ukhupi Jesucristo pecadonchista pichasqanta makiykichis uqhariychis. Ari, tukuy makinkuta uqharinku. Allin. Chanta Jesucristo pecadonchista pichan cruzpi. Cheqatapunichu pichan o chikanchu pecadomanta quedakunraj? Pichus creen cheqata q'ala pichasqanta makiykichis uqhariychis. Pachi. Qankuna pecadorichu kankichus justoschu? Ah, justos. Chayrayku kallpakusanku pecadonkuta pichanankupaj opa hina kashanku. Qankuna nacikunkichis chaypiqa pecado pichasqaña karqa. Mamaykichis wisanpi kasaspa pecadoykichisqa pichasqaña karqa. Jesucristo ñapis llimphuchasqaña ña ñanta ruwarqaña hanaq pachaman yaykunanchispaj. Pero kallpakusankichis pecadoykichis pichanaykichispaj imaynatataq hina yaykunkichikri? Mana kallpakunaykichischu tiyan pecadosniykichista llimphuchanaykichispaj. Sinoqa creenallaykichis tiyan pecadoykichis pichasqaña kasqanta. Mana imatapis wanaykichischu tiyan justo kanaykichispaj. Sinoqa creenallaykichis tiyan justificasqaña kasqankichejta. Creenaykichis tiyan Jesucristo cruzpi pecadoschista pampachasqantaña. Qankuna kallpakusankichis justo kanaykichispaj atikunchu? Kunan qhawarisunchis ñawpaqta ñawirinchis chayta. Galatas 2 t'aqaypi 16 chislaynin qhawarisunchis. Yachakuntaj runaqa mana leypaj ruwasqasninraykuchu cheqan runapaj qhawasqa kasqanta. Mana chayqa Jesucristopi creesqanraykulla, ñuqaykupis Cristopi creesqaykurayku. Mana obraykichisraykuchu, sinoqa feyrayku justificasqa kankichej. Amén. Yachankutaj runasqa mana leypaj ruwasqanraykuchu cheqan runapaj qhawasqa kasqanta. Mana chayqa Jesucristopi creesqankuraykulla. Ñuqaykupis Cristopi creeqayku, paypi creesqaykurayku cheqan runapaj qhawasqa kanaykupaj. Manataj leypaj ruwanasqayraykuchu, mana pipis leypaj ruwanasqanraykuchu cheqan runapaj qhawasqa kanqa. Ñuqa mana hayk'apis kallpakurqanichu hatun yachayniyuq kanaypaq. Ñuqa chay fe apasqayrayku genio kani. Chaymantapacha chayta qhawarispa waturispa chay focota ruwaspa sinchi kusisqa karqa. Chay mana payqa ujllatapis kallparikurqachu. Payqa sinchita pay chay phujllariq. Ñuqa secundariapi kasaspa ñuqa yachakurqani. Hatun pachaj nivelman chayaspa ch'isin winkuykuspa techopi qhawariq kani. Chaypi uj bolo billarmanta hina chaypi lliphurisarqa. Imaraykutaq chay techopi qhawakuq billar hina? Mamay niwaqqa billarllapi kawsanki nispa. Chay waway mana sayk'unchu. Imaynataq tukuy diantin chaypi billarpi phukllanman. Qankuna imataq sientenkichis sayk'unkichischu? Sayk'usqa kanki chayqa chay billar techopi qhawakunchu? Mana phullariy chayqa mana chay billar qhawakunchu. Chay qhawarikun sumaq mana sayk'usqa chaypi sientekunchischu. Chay hatun yachayniyuq yaykun chayqa payqa qhawarispa sinchi waturispa chay foco runapaq phullarisarqa. Wawqi mas qankuna ama kallpakuchiychu hatun yachayniyuq kanaykichispaq. Opa runaslla kallparikusanku hatun yachayniyuq kanankupaq. Ñuqa creellani genio kasqayta. Qankuna ama kallpakuchiychu allin saludniyuq kanaykichispaq. Creenallaykichik tiyan Dios allin kawsayta quwasqanchista. Chay feyrayku hanaq pachaman yaykunchik. Chay feyrayku feliz kanchisman. Chay feyrayku salvacionta hap'ikunchis. Chay feyrayku justificasqa kananchispaq. Chay feyrayku pecadunchis pichasqa llimphuchasqa kananpaq. Feyniykichis hinaman ruwasqa kanqa. Mana chayqa dificilchu. Tata Dios wakichirqaña tukuy runa salvacionta hap'ikunankupaq. Ñuqanchis ukhupi ni ujpis infiernoman rinqachu. Qan creenkiñachu Jesús hanaq pachaman rinaykichista atinkichik. Qan creenki infiernoman rinaykitaqa infiernoman rinki. Qan t'ukurinki feliz kasqaykita feliz kanki. Qan creenki ñak'ariypi kasqaykita ñak'ariypi tinki. Qan creenki qhapaq kanaykita qhapaq kanki. Qan pobre kanaykita creenki chayqa pobre kanki. Qan creenki justo kasqaykita chayqa justo kanki. Qan pecador kasqaykita creenki chayqa pecador kanki. Tata Diosqa feyninchisman hina llank'an. Qan creenki allin kusiypi tiyasqaykita, entonces kusiypi tiyanki. Ah, ñak'ariypi tiyanki chay creenki chayqa ñak'ariypi tiyanki. Ah, feyniykiman hina kanqa. Entonces, imaynatataq creenanchis tiyan? Creenkichis mana atikunchu, nispa. Ah, creenki atikunantaqa atikunqa. Qan creenki infiernoman rinaykita chayqa? Chanta creenki hanaq pachaman rinaykita chayqa? Imaynatachus creekunki chayman hina kanqa. Pitaq chay opa runakaman infiernoman rinanta creeqa? Kay kawsay creenciamanta mana difícilchu kashan. Allintachu chayta nisaykichis? Mana chayqa difícilchu kashan. Pero imaraykutaq qankuna qhawarinkichis difícil kasqanta kay kawsay creenciamanta? Ah, ñuqa kallpakuni, kallpaywan hanaq pachaman yaykuy munasani. Kallparikusani justo kanaykipaq. Imarayku qankuna kallpakusankichis pecaduykichista llimphuchanaykichispaq? Chayqa demasiado difícil puni kashan. Wañunaykamapis chay pecadoqa mana hayk'aqpis llimphuchasqachu kanqa. Ya, wawqi mas amaña qankuna kallpakuychischu pecadoykichismanta llimphuchasqa kanaykichispaq. Pecadunchisqa 2000 qhipa watataña pichasqa kashan. Amén. Ñuqanchisqa manaña pobreschu kanchis. Amén. Ñuqanchis qhapaq kanchis. Ñuqa kusiy kawsaypichu kanchis o ñak'ariypichu? Ah, ñuqa kusiy kawsaypi kanchis. Creeychis, feliz kasqaykichista, feliz kankichis. Kunan justo kani, makiykichis uqharichis, makiykichis uqharichis justo kaqkuna. Ah, pachi, makiykichis uqharichis, makiykichista apaqaychis. A ver, expositor justo kani nin, pecador kani nispa makiykichis uqharichis pecadores kaqkuna. Mana ujllapis makinta uqharinchu. Imarayku? Ah, chay kawsay creenciamantaqa jasa kashan. Pichus kay kawsayta nishan difícil nispa, entonces mana yachanchu. Tata Diosqa mana kay creencia vidata dificiltachu ruwarqa. Mana allan yachaqkuna chay ignorantes pobres mana sino salvaciontaqa taripanqankuchu. Chay guapos allin yachayniyuq chaykunachu hap'inqaku salvaciontaqa? Pero Tata Dios chay feytaqa huch'iy ura kaq nivelpi ruwarqa. Mayqin opa runallapis Bibliata ñawirispa salvacionta taripay atin. Hinamanta tukuy hanaq pachaman yaykunankupaq. Ari, chay feyta ruwarqa tukuy mana hatun altopichu ruwarqa inteligenciallapaq hap'inankupaq. Tata Dios Bibliata qillqarqa chayqa ura kaq nivelpi ruwarqa. Imarayku hina ruwarqa? Ah, Tata Diosqa hinamanta ñuqanchista munakuwarqanchis. Mana Tata Dios munanchu ni ujllapis infiernoman yaykunanta. Qankuna pecadunta ruwarqankichis. Chayraykuchu infiernoman yaykunkichis? Mana hinachu. Pecado ruwasqaykichisraykuchu infiernoman yaykunchis? Mana hinachu. Ah, pecador kani nispa creenkichis chayrayku infiernoman yaykunqanku. ¿Entiendewankichischu? Qan creenki salvación hap'ikusqaykitaña, entonces salvacionta hap'inkiña. Mana chayta creenki chayqa manaraq salvación hap'isqaykita, entonces mana salvasqachu kanki. Justo kasqaykita creenki chayqa justo kanki. Pero pecador kasqaykita creenki chayqa pecador kashanki. Tukuy ima depende chay fewan creesqanchismanta. Chayrayku kunanmantapacha imayna feyniykichistaj kanan tiyan? Uj fey laqhayay feychu kanayki tiyan? O feyniykichischu llimphu ch'uwa kananta? Ñuqanchis manaña pobreschu kanchis. Ñuqanchis sinchi qhapaq kay pachamanta kanchis. Amén. Ñuqanchis sinchi kusisqas kanchis. Imaraykuchus ñuqanchis salvacionta taripanchis chantapis hap'ikunchis. Ñuqanchis ukhupi ni ujllapis infiernoman yaykunqachu. Feyniykiman hina kanqa. Pachi. Chantapis ñuqanchis creenchis astawan sano ujkunamanta kanchis. Qankuna chunka carcelniyuqpis kaychis. Tata Dios feyniykiman hina junt'an. Diospaq feyninrayku tukuy unquykichis sanoyankichisña, thaniyasqaña kankichis. Ñuqa munayman tukuy bolivianos salvacionta taripanankuta hap'ikunankuta. Dios munan tukuy Boliviata salvayta, chayrayku qankuna primero aqllasunkichis. Qankuna creenkichis atini ruwayta nispa, entonces atikun. Mana atinichu ninkichis chayqa mana atikunchu. Pitaq kashan chay mana fey atiqkuna. Boliviapiqa atikun. Iglesianchispipis atikun. Entiendechikunichu? Tukuy kallpawan rimariwachis ñuqan kuska. Bolivia suyunchispiqa atikun. Boliviapi atikun. Ñuqapis creeni. Chay feyniykichirayku junt'akunqa, cumplikunqa kunan orasunchis. Tata Dios, Pachi. Edison ni uj kutillatapis payqa kallparikurqachu hatun yachayniyuq kananpaq. Opaslla kallparikusanku hatun yachayniyuq kanankupaq. Creenku hanaq pachaman yaykunankuta, yaykuyatinankuta. Paykuna creeshanku infiernoman yaykunankuta, entonces infiernoman yaykunqanku. Chay pecados ruwasqankurayku, pecados ruwasqankurayku infiernoman yaykunku, mana hinachu kasan. Ashkha pecadotapis ruwanku, pero creesllapa hanaq pachaman yaykusunchik. Ñuqanchis llimphu kawsayta pasanchis chayqa, pero infiernoman yaykusun chayta creesun chayqa infiernoman yaykunqanku. Sinchi kusisqa kasani, graciasta quni. Tata Dios ruwan sumaq kusi kawsaypi tiyakunanchista kay pachapi. Hinata orakuyku Jesucristoq sutinpi. Amén. Gracias quykichis. Hoy es el primer día, ¿no?, de esta gran campaña evangelística con el pastor Kison Kim, con el tema La vida de fe, ¿no? De la juventud. Y el pastor Kison King está siendo acompañado por un matrimonio. Ellos son jóvenes, recién se han casado con la guía de la iglesia. Ellos han sido antes voluntarios en Argentina y en Zambia, y ellos estarán aquí. Mañana tendremos con ellos una charla especial a las 10 de la mañana. El público es general, todos ustedes están invitados. Esta charla se va a desarrollar en la iglesia Buenas Nuevas La Paz, ¿no? En la zona Pura Pura, la avenida Vázquez, la calle Prolongación David Garzón, número 4. Y en la tarde tendremos una tarde especial para jóvenes, también será en la iglesia, será a las 3 de la tarde y el tema es el futuro de un joven cristiano. Estos dos eventos son especiales y son completamente gratis y estamos invitando a todas las personas para que puedan recibir una palabra, ¿no? Una promesa en su vida para la vida de fe, ¿no? La vida de creencia. También informarles, hermanos, que este seminario bíblico continúa mañana martes por la noche, igual a las 7:30, y el día miércoles también a las 7:30 de la noche. Y el día miércoles, que es feriado, la Iglesia Buenas Nuevas está organizando una campaña para niños, una campaña infantil con el tema Dios cuida de mí. El evento se va a desarrollar en el Parque Pura Pura y va a ser desde las 8:30 de la mañana hasta las 5 de la tarde. Invitamos a todos los niños de la Iglesia Buenas Nuevas, La Paz, también a los niños de la Iglesia Generación de Fuego. Y el evento también va a tener la participación de los expositores que han venido de Corea, ¿no? Ellos van a compartir con los niños. Los niños pueden participar desde los 5 años hasta los 12 años. El evento incluye almuerzo, merienda, entrada al parque y transporte. El costo es 20 bolivianos. Esperamos que todos ustedes puedan disfrutar de esta fiesta evangelística. Los esperamos mañana y la Iglesia Generación de Fuegos abre sus puertas, abre el corazón para recibirles a todos ustedes. Muchas gracias, hermanos. Hemos terminado. Pueden compartir de manera personal. Si tienen algunas preguntas, hay hermanos con unas identificaciones que dicen consultores bíblicos. Muchas gracias y terminamos. Los esperamos mañana.